Lollipop jaaka ba moteile le ke gore o tla kgona go fetsa metsotso e le somarobongwe ba ba ja phoso Chiefs jaaka gale ga re bone ba tla dirang fela ba kgona go sireletsa ba tswa ka yone gape e kana kgwele kotsi ke bona kotsi fa phoso Kaizer Chiefs Edmondson Dove le ka go tsena ka kgwele fela Chiefs ba kgona go sireletsa mo kgweleng yeo monna yo dirileng phoso le ka wana la a re bone ntutuzo mongwe ba tshameke ba bana no baka mo stopeng se ba tsakile ba ntsha ka botlhale ke bona kotsi fa ba romela ba leka go ba kgakgamolola ba leka go ba thuba kwa morago jaanong a ba fana pestende bona $1 million pass go tswa tshamekela tšhala mo tseleng ya ga Lollipop wa lebela Lilepo Glory monna wa ka kwa the Democratic Republic of Congo a ba tshameka le khutshwane a ba sireletsa kwa morago kwa Namibia ona tswile Lilepo Glory a tshameka ga go borobongwe mo mebaleng ya setlhopha sa Kaizer Chiefs fela gana nna go ba dira phoso go morago gile ba etsa ba go ba o tlhaya fa ke bona kotsi fa ba go ga go godimo ga dikota o tlhoka jalo le sego bona phoso gape dirwa ke setlhopha sa Kaizer Chiefs meko Kobeko Tlameni a bona ba tla dirang mona yo le wa Knox Motizwa gile tla na kotsi ba romela fela ditšhono tsa metshameko tsa batshameki ba retelelwa ke go e ba mo letloeng bona kgwele e ntle Ntutuzo Sebeyo ka ba dirile botoka go feta Angelo Van Roy go tlela ga jana o dira bontle jo bo sengena ka sepe and so Thabo Ele finds him. Solomons might just go through the middle. Solomons is through here for Kaizer Chiefs. He looks for the cutback and he's denied. He goes again, however. Lilepo with a volley out from Shitolo. Then Sereno is moving again. Sibia collects the ball, looks for Knox Mutizwa. Some miscommunication here between Miguel and Vuma. And Mutizwa was well away. Solomons seeing much of it. He has a strike from range and a very good introduction that he's made to the Kaizer Chiefs faithful. The fans have already taken a long-range attempt nestled into the top corner, but this was the earlier run from Dylan Solomons. And then Golden Arrows, who failed to clear, nearly punished by Lilepo. Have a hold of, but here's Golden Arrows. Chiefs are absolutely stretched. It's 2v1 here. They should score. They do score. Sibia breaks the deadlock for Abafana Bestende. On a big day against a big opponent, Golden Arrows are off to an absolute flyer, and they always just seem to have Kai for his club. Mikel, isolated on the left-hand side, brought into a position that he really didn't want to be in. Mutizwa got the better of him and put it on a silver platter for Sibia. Nothing much Msimango or Bruce Vuma could have done about that one. And now Kaizer Chiefs find themselves familiar, precarious position, which makes a victory really wanted. Sereno, good ball to Yusuf Mart. Can he make up for it? You bet he can. It pays off. And at that stage of the game, it's a crucial goal for Kaizer. Back on the score sheet, Gaston Sereno weaving his magic, noticing the run of Yusuf Mart. Edward Mahova decided to exit his goal line, and it was poked in between his legs by Yusuf Mart. A silky, sneaky finish to bring about the equalizer for Kaizer Chiefs. From booze to Sereno yo lugileng a ya gileng no ya ntlha mona yo wa Sereno Glory Lilepo a re bone mona o dira run a ba tshameka ka botlhale bona kgwele tla nako tse sekhutlo Abokele, really good ball.
to Gaston Sirino. An even better one. And a great touch from Solomons. And he drills it well wide. Is this Nabi ball? Is this what Chiefs intended to produce all season long? We've only seen glimpses of so-called Nabi ball in this first half. Van Roy, but soldiers on. Lilepo takes on the substitute. Gets the better of him. Lilepo goes for goal. Moova nearly parries, but doesn't. Since he's come back to his home country, ever since he's... romela letele kwa pele bona Chiefs ya putse kwa morago ke bona kwa Chifa ke bona mathomola kwa thoko mola Angelo Van Roy fela jaaka mo karolong ya ntlha fusitse ditšhono Chiefs e bulegile kwa morago ya putse Chiefs re bone ba tswa gape ba tshamekela ka kona mo tseleng ya ga Manuele re bone Manuele a ba romela Chiefs ba sireletsa kwa morago ba romela gape sireletsa ba Bakase Kutlo tata fa Chiefs re bone Chiefs ba go dira mo kgeleng re bone Tobe ba tshamekela mo go Mekhwe la ba a ba tshwara ba tlogela ba boela mo go yone maofa a tshwara tlogela boela mo It's reckless from Maova, very reckless. It's wide in any case from Wandile Duba, but the flag was raised. This is not the... You have to be extra sure. 4 golden arrows and Maova. Double M lets him know. Frequent. What can come of this? Mtanti, the substitute, ahead of Edmilson Dove, chance! Goal! Knox Mutizwa! That is a golden, arrowing goal. He's a player for the big occasion, and he grabs his third of... Again, the Kaiser Chiefs backline went to sleep. Edmilson Dove has been literally faultless ever since he's come back into the team, but that time around, he was comprehensively beaten by Edmilson Dove. Then, Bruce Vuma decided to have a go and try to lay a hand on it. Didn't get enough on it. And Mutizwa certainly did. It's a pinpoint cutback from Mtanti. Perhaps the fingertips of Bruce Vuma made it much more simpler for the Knox man. It's not the time to crumble. Kaiser Chiefs are currently staring down the barrel of their 10th league. They've lost more than they have won in the league this season, which is majorly concerning. But they have to try and lift themselves. Kaiser Chiefs can't afford to concede another. Mtanti goes in! No! Whoa! And Miguel watched as that ball... I don't know Khurubetsa no go ga monna wena mthetho a jalo khile ya go tlosa le phoso ga tlhala le setlhopha sa Kaizer Chiefs nako e fedile bonnete ke bone bo fa o etswa metsotso le metlhano Obrigado Motsele nyaga obrigado aba romela obrigado oh aba romela sibia offside ya go tlosa kwa morago ke Chiefs le yone nako ga ya emela romela jalo go thoko a bone Chiefs a bone Obrigado le ka ba phetla ba etsa we tshamekela jalo fela fa ntle ba go tsala ditile go ga mo khatla khona we tshwara se tsele ka kwa ntle Chiefs Pule Modi Shabala aba senya khwele Chiefs ebe tswa jalo ka setlhopha
ebe tšhatšhala ka Coldeneros ba leka go ka ritela jaanong Coldeneros ke bona Kotsifa potso ya gore a ditlhopha di nna le masigo a ba sa robaleng fa ba go thulana le Chiefs. Obrigado re setse ka motsotso jaanong a re bone Mthethwa ba senya kgwele Mthethwa a ba etsa gape Mthethwa a ba romela bona Wandile Tuba ebe thula bana bona Obrigado a ba koba Obrigado sireletsa ba ka felelo a re bone tlhaselo ya bofelo ya Chiefs ba ka bona Sengwefa Chiefs a ba e romela kgwele ba gana ba lathola kwa morago la Montville Coldeneros ke lebeletse Letlolopadi e re go nna ka tselentseng jalo mothoetso a ba kokomosa mafatla a budulana kana mo wa makgetlo a le mararo go ka jalo bokhutlho jwa motshameko selelo phuranywa meno gape ya aparela kampa ya setlhopha sa Kaizer Chiefs ba latlhegelwa ba na boitumelo kwa bankeng ya setlhopha sa Montville Coldeneros.